Pathian thangṭhatnak hla. Jeremiah bung 10 cang 12 in 16 tiang. Bawipa in leilung hi a cahnak in a tuah. Leilung pumpi hi a fimnak in a semsuah ih a thiamnak in van khal a pharh a si. Amah ih thupek in van tlun ih tidai an awng. Van hram ding ihsin khuadur a rak keng. Ruah lakah nimthla a kauter zohzoh. A thilri retnak hmun ihsin thli a suahter. Hi thil ka zoh tikah milai hi mi aa le ruahnak nei lo kan si. Milem tuahtu khal mi bumtu an si. Ziangahtile an sermi milem pawl cu mi bumnak men an si ih nunnak khal an nei lo. Thuphan an si ih hnihsuakza an si. Bawipa a rat tikah cun an cem thluh ding. Jakob ih Pathian cu cuvek a si lo. Anih cu ziang hmuahhmuah tuahtu a si. Amah ih minung taktak si dingah Israel mi a hril. Amah ih hmin cu Cungnungbik Bawipa a si. A ngaitu nan zaten Bawipa in lo thluasuah cio hram seh.